txoj kev no na. Hnub no kuv yuav coj nej mus saib Hmoob khawb kev tsheb na ib tsoom phooj ywg na. Tej kev liab ploog xws li qhov nej pom li no los yog hais tias tom qub qab uas peb tuaj, kuv tuaj tom peb zos tom no tuaj na, tuaj tom no rau nram peb zos deb deb, thaj tsam ntawm qhov 10 tawm lav na. Deb kawg nkaus, tej kev liab vog no los yeej yog tib neeg khawb xwb os, tsis yog tsheb nrau os. Cov kev no na, hnub no kuv coj nej mus saib Hmoob khawb kev. Peb cov Hmoob Kab Xas Mis na no na, Hmoob Kab Xas Mis khawb kev na. Nyob pem toj siab pem Phuv Huam, pem Phuv Huam na, coj nej mus saib Hmoob khawb kev na. Hnub no Hmoob tuaj nres tsheb pawg lug ntawm no khawb kev. Txoj kev no los yeej yog Hmoob khawb xwb na. Thaum ub tej niam tej txiv, tej kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws khawb xwb. Khawb tuaj txog qhov no ces tsis muaj kev lawm, kev tuaj tws rau ntawm no lawm. Tuaj kev tuaj kawg rau ntawm qhov lawv nres tsheb cav liab vwj vog no na, tsheb pawg lug no na. Cov tsheb pawg lug no yog lawv tuaj khawb kev xwb na hnub no na. Ib pab khawb txoj no mus rau saum no na, ib pab khawb txoj liab vog li no rau pob nraud lawm, mus rau sab Nab Dej Nab Tub uas yog sab, los rau sab uas Xa Nav Xum Xaj ntawd na, los rau pem tus dej hauv Nab Tub los. Ho txoj no no ces nws ho khawb ib txog mus sab no thiab. Sab no ces yog sab mus rov qab rau tim zos Paj Tub uas sab Pas Dej Tauv. Hnub no lawv tuaj khawb kev coob kawg, tsheb tuaj nres pawg lug li no xwb na. Tsheb nres pawg lug li qhov no xwb. Kev tuaj kawg rau qhov no ces lawv tsis muaj kev mus ntaus nplej xyoo no lawv ua teb tim no na, ua teb pob tim daim teb uas daj rhuv pob tim lub roob dub dub tim no na, daim daj rhuv tim no. Ces lawv khawb kev mus ntaus nplej rau tim no na, txoj kev lawv pib khawb kiag rau ntawm qhov no mus. Kev tuaj kawg qhov no ces lawv pib khawb qhov no. Tuaj khawb rau ntawm lub rooj vag no lawv tseem tsis tau tshem rooj vag na, tsis tau rooj vag, lawv khawb qhov no rau puag pem lawm. Txoj kev no lawv khawb tau peb hnub nkaus rau hnub no na. Coj nej mus saib seb lawv ho khawb tau deb npaum li cas. Coj nej saib na ib tsoom phooj ywg na, ib tsoom phooj ywg tsoom niam tsoom txiv na. Peb lub neej Hmoob nyob toj siab ces zoo li no xwb na. Peb nyob toj siab ces peb yeej khwv noj khwv haus hauv daim liaj daim teb, yug nyuj yug twm li no xwb. Tsis muaj kev tsheb, tej no ces tsis muaj kev tsheb, peb tuaj ces xuas tes khawb li no xwb na, xuas hlaub khawb, xuas riam xuas txuas xuas taus xwb. Riam txuas luaj ntej ces hlaub khawb ces xuas taus txiav ces hauv paus ntoo xwb na. Txoj kev no lawv khawb tau peb hnub rau hnub no, kuv coj nej saib seb lawv ho khawb tau deb npaum li cas. Lawv khawb tej lub pob ntoo loj loj pov pawg lug li no xwb na. Pob ntoo pov pawg lug raws qab ke li no xwb, tej ntoo vau tag li no los vim yog los ntawm yus ob sab tes xwb, tsis yog xuas tsheb nrau. Tej pob ntoo pawg lug li no yog xuas hlau khawb es xuas taus txiav luaj pov thawb xwb na. Txoj kev no lawv khawb siab kawg na. Qhov no yog lawv khawb thawj thawj hnub ces twb dua ntais qhov no puag saud lawm. Lawv khawb ntawm no ces lawv yuav mus ev nplej, coj mus tsheb mus ntaus nplej puag tim thaj teb daj daj tim no na. Thaj teb daj daj ntawm no, thaj teb no na, thaj teb txaij zees zoo li lub taub nkawg no yog fab no yog kuv thaj na, yog kuv thaj. Tus tub nkeeg ua teb ces teb fab tiag tiag, zoo li no xwb na. Thaj teb no, qhov no rau lawm pem no, lawv txoj kev no mus pem no. Kuv coj nej mus saib seb lawv khawb li cas na, seb lawv coob los lawv tsawg, puas muaj poj niam los yog me nyuam nrog lawv khawb na, los yog tib cov txiv neej khawb xwb, qhov no kuv kuj tsis paub thiab rau qhov tias tsheb nres pawg lug nrad xwb ces tsis paub li lauj. Tab sis ntsia txoj kev no mas ntxim li yog tib cov txiv neej muaj zog xwb na. Coj nej mus saib seb yog poj niam los yog txiv neej khawb na. Txoj kev no kuv ntsia mas ntxim li txiv neej khawb xwb, rau tias thiaj khawb tau tej me tsag kev liab ploog li no, tab sis qhov no kuj twv tsis raug thiab. Nej cov poj niam uas mus nyob rau txawv teb chaws tau zoo los yog nyob nram nroog, nej sim xav seb. Txoj kev zoo li no tab sis mas ib pliag tsam yog cov poj niam khawb xwb ne ho tsis muaj ib tug txiv neej khawb ne yog cas? Qhov no nej sim nrog kuv xav seb yom. Rau tias nyob toj siab tsis khwv ces tsis tau noj. Sab kawg, kuv nce hauv tuaj xwb ces kuv yeej ua pa tsis tau li na. Yeej ua pa tsis tau, nej ntsia tej roob hav no kho siab zim xwb. Yog hais tias Leej twg tuaj nyob tej no ces yeej tsis quaj los kua muag yeej los na, yog tias cov niam cov txiv los cov kwv tij neej tsa ib txwm nyob teb chaws no, tej no yog tej qub zej qub zog txog lawm li na. Zoo nkaus li pom pom tsheb nres thiab ib lub kawm dai tom no tej zaum ntshe lawv so qhov no ntag na. Nej saib saib cov khawb no yog leej twg na. Khawb kev, Hmoob khawb kev. Lawv noj tsis ua su, kawm los nplooj pov pawg lug tej no. Ntshe lawv tsis muaj tsis noj li os ntsia. Ntshe lawv noj mov ntxuag qhiav los yog mov ntse dej xwb ntag na. Cov xyoob ntoo vau ntsuab vog no tseem tsiab tsiab, coj tau ib lub tsheb motorxais tuaj nres rau qhov no thiab. Sab kawg nkaus, kuv nce hauv tuaj xwb kuv twb sab npaum no. Ntshe lawv khawb thiab mas ntshe lawv haj yam sab. Nres zaub pub nyuj pawg lug tuaj puag tom no tuaj na, tuaj deb kawg lawm. Qhov no rau puag tom deb lawm, deb kawg nkaus thiab na. Coj nej mus saib seb os, cov no yog poj niam los yog txiv neej khawb na. Txoj kev no, kev liab ploog no, xa xa khau hle tas li thiab, khau hle pawg lug tej no thiab xwb lawm. Kuv hnov lawv ntov ntov nrov ki kuag ki kuag ntib nthaj ntib nthaj ntib nthaj tom no. Ntoo vau co qis txoog tom no tsis sub ntag lauj. Heev kawg nkaus thiab, npaum nkaus tsheb caum ntau thiab xwb. Txoj kev khawb tau dav kawg na. Txoj kev no txaus tsheb loj tuaj mus na. Lawv khawb li no ces lawv coj tsheb loj tuaj mus ntaus nplej, coj tsheb ntaus nplej thiab tsheb thauj nplej thiab tuaj mus. Heev tas tas, phov nrij nrij nrawj nrawj, ki ki kuag kuag tom no xwb lauj. Haib kawg nkaus, xav ntshe yog nrov mus nkaus ib lub tsheb caum caum tod, tab tom caum ib lub pob xyoob tsis sua. Lawv tso khoom rab hlau no, lawv xuas rab hlau no khawb xwb. Rab hlau no me me aiv xwb as, cas zoo nkaus khawb tau txoj kev no haib tag npaum li. Tso dej haus pawg lug tej no xwb. Xiauj, nej ua dab tsi os? Khawb kev. Khawb kev ntaus nplej cog yas los? Nej khawb haib tas Xiauj yom? Khawb tau peb hnub hnub no puas yog? Lub pob ntoos no yog nej xuas dab tsi dawj ces dawj tau zoo nkauj luaj li? Tsheb kaj kaus ntag. Tsheb kaj kaus es cov kaus hniav cas mob los seb seb. Zoo ko. Haib tas tas lawm. Tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg na. Haib tas tas, tsheb kaj kaus. Tsheb kaj kaus nrau lub pob ntoos no cas tsis mob fiav kiag nram qab ke os? Los tsheb zog tas los? Haib tas, peb Hmoob toj siab lub neej na. Khawb kev, khawb kev tsis yooj yim na. Siv zog ib leeg siv zog es nyuam qhuav co co xwb na. Hnyav tshaj plaws. Coj nej saib seb, haib tiag tiag. Peb Hmoob nyob toj siab lub neej khwv noj khwv haus saum daim liaj daim teb ces yuav tau li no na, tsis ua no ces tsis tau no na. Ob tug no yog txiv neej xwb as, ntshe yog zoo li puag ta kuv hais, txiv neej nkaus xwb los muaj poj niam thiab na Xiauj. Muaj poj niam thiab. Poj niam coob dua txiv neej na, nej ntsia na. Nej cov poj niam mus nyob hauv nroog thiab nyob qhov tau tau zoo na. Cov poj niam uas los nyob toj siab ces khwv npaum no, yog no cov ntxhais nyob hauv nroog thiaj li tsis xav kom yuav cov tub nyob pem toj siab li, lawv thiaj xav kom yuav cov no. Hais tias kom nej txhob los yuav cov tub nyob pem toj siab lawm. Cov tub nyob toj siab ces coj nej los ua teb no xwb tiag cov me ntxhais. Seb nej puas xav khawb kev. Hais tiag tiag coob npaum no lawm. Coob khawb pawg lug no xwb tiag. Cov poj niam nkaus nkaus xwb na cov no na. Ua tas kuv tias ntsia cov hniav hlau mas ntxim txiv neej tab sis mas tuaj txog no yog tib co poj niam xwb. Tib co poj niam muaj zog tiag. Nej dov lub pob ntoo puas yog? Kuv tsis tau tes ces neb dov ntej. Hais tiag tiag li no xwb ib tsoom phooj saib lawm. Sim neej kiag lawm. Peb lub neej nyob toj siab tsis ua tiag tsis tau noj lawm. Pais los hais tiag tiag lawm. Ua ntoo vau los zaws rau puag nrad lawm. Hais tas siab nrho lawm. Khawb dawb hlo hauv thooj av liab liab no mus nkaus li tsheb kaj kaus xwb ib kaus. Cas pom cov hniav no niam kaj kaus tib khawb tib khawb ntawd thiab lauj. Hais tas ib tsoom phooj ywg na, hnub no lawv khawb txog qhov no tab sis tag kis lawv khawb.